Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a biˇ k'oˆ zuhˆ taˍ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ, January pa 27 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 6 te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve hk'e ngaˬ hui maˇ g'a sheˉ lai tuˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ ve hk'e, nawˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, chaw teˇ hpaˍ lehˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ pon mui leh, liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon tu la ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo chaw 23,000 g'aˇ paˍ suh ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, vuiˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo beu ve deˇ ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, te luˬ te sheˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo taˇ yaw tcuhˉ. Teˇ pawˆ htaˇ, haiˉ puiˉ hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'uiˬ po lonˉ nawˉ po lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Lawˇ bon venˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ venˇ taˍ ve hk'a shuˍ, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve g'uiˬ a pehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ awˬ moˍ ponˬ laˬ leh, iˉ kaˆ nawˉ po chi awˬ hk'aw lo lawehˇ leh ca caˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uiˬ a pehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ te bawˆ k'o, teˇ hkeh bawˆ teh k'o hk'a peu-eˬ hpaw-e ve pa taw, maˇ g'a. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te tuˬ naˉ yawˇ dawˇ nyi leh, a pehˍ chi teˇ hpaˍ chi lawˇ bon ve lawˇ bon hpaꞈ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo maˇ kawˆ kawehˆ te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ teˇ ceuˬ dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'aw lo, yawˇ oˉ k'oˍ hk'aw lawˇ bon hpaꞈ awˬ hoˆ te hoˆ-a leh, oˉ k'oˍ shuˉ leh mehˆ shiˍ mawˬ g'a tuˬ ceh te leh, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu leh oˉ k'oˍ ceh, oˉ k'oˍ tawˆ-a kaꞈ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo lawˇ bon hpaꞈ hoˆ-a ve pa taw leh, lawˇ bon cehˬ lawˇ bon venˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo chehˇ-a ve yoˬ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh a pehˍ awˬ moˍ lonˉ ponˬ ce la ve yoˬ. Ponˬ ce la nawˉ po hk'aw teꞈ gui hk'e lawˇ bon hpaꞈ lawˇ bon cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo k'ai ve, yawˇ taꞈ iˉ chehˇ ve htaˇ yawˇ awˬ paˇ lo laˬ htaˇ yawˇ laꞈ sheh chi a yehˉ te iˉ kaˆ hk'aw te leh hk'e te g'awˬ keu ve, iˉ kaˆ hk'aw g'awˬ keu piˇ-a k'o k'awꞈ suhˉ pehˍ k'o, teˇ hkeh keu ve, teˇ hkeh k'awꞈ laˬ-o teˇ hkeh k'awꞈ g'awˬ suhˉ leh teˇ hkeh keu ve, chi hk'e te leh g'uiˬ a pehˍ chi ma ma ve kaꞈ aˬ laˬ hk'e mehˬ la hpawˇ hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˍ g'aꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ chi g'uiˬ a pehˍ teˇ hpaˍ maˇ jawˬ maˇ hkehˆ maˇ faˍ maˇ liˇ, maˇ nyi g'a tuˬ maˇ laꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hoꞈ ha pa leh, yawˇ hui awˬ kaˬ lo chehˇ-a ve pa taw, yawˇ hui awˬ hkeh teˇ hpaˍ mehˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ jawˬ, yawˇ hui ve canˇ paˍ yawˇ hui geh lo chehˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Chi hk'e hpehꞈ pa taw, g'uiˬ a pehˍ chi aˬ laˬ hk'e mehˬ caˍ caˍ gaˬ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ chehˇ mawˬ chehˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ keh-aw k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ce k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a jaw g'a mawˬ jaw taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ leh neˇ haiˬ va hk'aw yaw k'ai taˉ ve awˬ lawn awˇ maˬ htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ leh ve hk'e ngaˬ hui maˇ g'a sheˉ leh tuˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ cawˬ k'o lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ te yaꞈ taˍ ve chi shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ tiˇ pehꞈ pa taw, chaw k'awˇ ve pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ ve, mvuhˇ nyi-a oˉ k'oˍ pui ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, Aˍshaˆtaˍrehˇ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ-a ve chaw teˇ hpaˍ geh cawˬ sheˍ ve, chi pa taw chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh hawehˬ chehˇ-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te la le. Aˍshaˆtaˍrehˇ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve, mvuhˇ nyi-a oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ-a ve kaꞈ, chi hk'e te yaꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ-a-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha te luˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ te luˬ ve pa taw, awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ awˬ pon beˬ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ Beˍshaˇjaˆ k'oˆ ve chaw Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh nyi ma sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o, G'uiˬsha tawˍ taˍ ve chaw haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ ve chaw G'uiˬsha tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw leh shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ kaꞈ pui ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˉ hoꞈ maˇ te te oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve cawˬ k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui te yaꞈ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te, yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo chaw 23,000 g'aˇ paˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi, hpu cawˬ k'o teˇ guiˇ tuˬ hk'e le hpehꞈ ve le. Taˇ pyawˬ hk'e hpehꞈ ve, paw sha ve mvuhˇmiˬ, chaw guiˇ toˇ ve mvuhˇmiˬ k'o, pehˇ jaˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ maˇ shawˍ leh, chaw yaˇ hpu cawˬ k'o, te hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve le. Teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo chaw lehˬ 23,000 g'aˇ paˍ suh ve yoˬ ce. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o 24,000 g'aˇ G'uiˬsha na beuˬ gaˬ suh tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ htaꞈ pa taw na beuˬ gaˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. AIDS lo eˬ a naˍ k'oˆ ve chi, maˇ awˬ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ keu leh naˆ tsuhˇ gu leh hpehꞈ ve chi awˬ i aˬ 10 g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ cawˬ, 100 g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve chaw haˉ chawˇ haˉ paˆ pa taw hpehꞈ la ve. G'uiˬsha k'oˆ ve taˇ te. Yaꞈ nyi haˉ chawˇ haˉ paˆ htaꞈ te gu tuˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3:16 k'o, nawˬ ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw bon yehˬ chi htaꞈ taˇ te luˬ taˇ te chaꞈ chiˆ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha caˇ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ tawˍ taˍ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ chaw haˉ chawˇ haˉ paˆ va cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaw chehˇ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ te-a yoˬ tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ tehꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ hui, nawˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw vuiˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 4 lehˬ 9 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ deˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍnaˆ shiˍ kaꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw lo shiˍ laˬ leh nawˬ hui suh piˇ te ve laˇ k'oˆ leh deˇ ve, maˍnaˆ shiˍ kaꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ k'o maˇ caˇ gaˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha beuꞈ jaˇ leh, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh htawˆ pehˍ tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha te yaꞈ awˬ lawn ciˉ lawˬ hkawˇ la k'o leh, Moˉseˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chaw kuiˇ vuiˬ teˇ maˬ te suhˆ hkuiˉ dawˆ a choˆ a leh, mvuhˇ kuiˬ lo tehꞈ vuiˬ htawˆ ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ nyi tcuh chiˇ nyi la k'o, na-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ kuiˇ vuiˬ htaꞈ chi taˆ-e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ chi taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htawˆ a ve hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ beˬ taˇ lawˇ, taˇ caˇ nyi, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˇ hk'anˇ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ leh awˇ maˬ teˇ maˬ chaw, yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo beu ve deˇ ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, te luˬ te sheˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ ce. Hk'anˇ leh beu ve deˇ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'oˆ hk'aˇ leh beu ve deˇ ve chi ve htaꞈ htaꞈ ma pa taw yawˇ hui te ve le. Awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ taˍ ve le yawˇ hui hk'a nawˉ-e. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Maˍraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ mehˬ ve iˉ kaˆ hpehꞈ la tuˬ ve a shu te laˇ ve le. Haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ a shu te laˇ ve le. Shaˍ awˬ taˇ uˉ mehˇ htaꞈ a shu peu laˇ ve le. Hkaoˍmonˇ awˬ taˇ maˍ naˆ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a ve kaꞈ le. Yawˇ hui G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ a ve kaꞈ, beu ve deˇ ve chi hk'e ceˇ, oˇ hk'e ceˇ, chi ve maˇ heˆ ceˇ, oˇ ve maˇ heˆ ceˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve le te haˍ jaˇ ve. Chi ve pehꞈ k'oˆ leh chi piˇ a k'o, chi ve maˇ heˆ sheˍ ceˇ, oˇ ve pehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ k'o, oˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ve ceˇ. Yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh g'a ve chi G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi htaꞈ ma te ciˍ yaˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui 40 nyi caw toˇ taˍ ve 40 hk'awꞈ nawˬ hui g'a, puiˉ hk'awꞈ g'a caw toˇ tuˬ ve, 40 hk'awꞈ hk'aw nawˬ hui suh peuˬ tuˬ ve 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a lehˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ k'o, chi ve piˇ laˇ k'o chi ve maˇ heˆ sheˍ, oˇ ve piˇ k'o oˇ ve maˇ heˆ sheˍ, chi ve maˇ heˆ sheˍ, oˇ ve maˇ heˆ sheˍ, ngehˬ ve hk'aˇ ve beu ve deˇ ve te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve shaˍ tiꞈ teˇ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve nawˬ chi hk'e te chehˇ k'o, nawˬ lehˬ neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ va hk'aw yaw chehˇ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ te. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ taˇ hkanˍ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ taˇ hkanˍ yuˬ. Laꞈ lehˉ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ k'awꞈ te yaꞈ loˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, g'awˬ ce laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi ve, le nyi hk'aˇ maˇ suh leh hk'aˇ ve beu ve deˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aw taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma k'awehˬ k'aˇ mehˆ shiˍ kaꞈ pawehˬ te leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve k'o, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ yaw. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo g'a ponˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai tuˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Beˬ ve htaꞈ maˇ na leh beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a maˍ g'a sheˆ ve, g'a vuiˬ g'a hawˇ ve, g'a ca g'a g'aꞈ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'e, kanˉ te daꞈ tuˬ kanˉ te cawˇ tuˬ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi te ve hk'e yaꞈ nyi awˬ pon loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ bon te g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ leh awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ cawˬ po hk'a gaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Hk'aˬ ma g'a lawˬ lawˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'aˬ ma beˬ ve lawˇ ve cawˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la ve cheuˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ k'oˆ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a ha lehˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'a caˇ g'a juˇ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, gu laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, haˆ haˆ na-e la chehˇ sha la tuˬ bon naꞈ laˇ. Nyi ma luˬ shoꞈ shaꞈ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh oˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uiˍ la mvuh la tcuh laˇ sheˍ. Ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh uˉ peunˍ leh, haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˇ chehˇ yawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ ve, hk'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ, kuiˬ leh hk'a te kuiˬ a yoˬ.